Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün mayısnıñ 23-ü, cumaaqşamı künü biz sizlerge Ukrainada ve dünyada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. Merkeziy saylav komissiyası nevbetten tış parlament saylavlarına azır. Yarından endi saylav esnası başlana. Bu aqta Merkeziy saylav komissiyası reisi Tatyana Slepaçuk bildirdi. Onıñ sözlerine köre, saylav aldı kampaniyasını qanunğa uyğun olaraq yapmaq içün bir sıra meseleler de bar. Merkeziy saylav komissiyası 2019 senesi iyülniñ 21-nde nevbetten tış parlament saylavlarını keçirmek içün azır. Amma qayd etemiz ki, saylavlarını temin etmek içün bir sıra müim meseleler bar, yani saylavlar aqqında qanunnıñ eskirgen maddeleri ve devlet satın almaları qanunı. Ukraina Mudafaa naziri Baş ştabınıñ yañı reisi Ruslan Homçaknı taqdim etti. Stepan Poltorak bir sıra vazifelerni seslendirdi. Esasları arasında, Rusiye Federatsiyasınıñ silâlı tecavuzına qarşılıq, arbiy imkânlarınıñ arttırıluvı, islâatlar tatbiq etilüvi ve Silâlı quvetleriniñ Avropa ve NATOğa bütünleşüviniñ temin etüvi. Nazir qayd etkeni kibi, 2020 senesiniñ soñunace Baş ştabınıñ iş planını tizmek ve NATO standartlarına köre Ukraina ordusınıñ islâatınıñ esas basamaqlarını yekünlemek kerek. Ruslan Homçak ise askerleriniñ ayatı ve sağlığı saqlanması onıñ faaliyetiniñ esas prioriteti olacağını bildirdi. Prıpınıtı v diyalnosti posadovıh osib Zbroynıh sil Ukrainı. Vazifemiz, Ukraina Silâlı Quvetleri vazifedar şahıslarnıñ faaliyetinde qol idaresini, çift standartlarnıñ tecribesini, añlamlar deñiştirüvni toqtatmaq, bunıñ ile idarecilikte semerelilik olmasını tamin etmek ve Ukraina qanunına köre episi komandirler ve reberlerniñ aq ve vazifelerini de. Kıyiv halqara ava limanı keçirüv qabiliyetini eki qat arttırdı. Bugün A terminalınıñ yañı meydanıñ tantanalı açıluvı olıp keçti. Böyle etip ava limanı öz 95 yıllığını qutladı. Tamir işlerden soñ terminal meydanı aman-aman 10.000 metr kvadratqa balabanlaştı. Seyaat etkenler içün hızmet ve oñaytlılıq şaraiti yahşılaştı. Endiden başlap A terminalda 18 qaydiyet tarabası ve doquz ava telükesizligini nezaret etken noqta, duty free tükânı ve qavehane. Terminal yanında parking eki qat arttı, sığınlığı 135 yer, terminalnıñ tamiri 630 million grivna ya da 24 million dollarğa tüşti. Mı uveliçili obyom passajirov vdvoyne. Yolcular aqımını eki qat arttırdıq. Bugünden başlap siyaset etkenler daa ziyade oñaytlılıq hızmet alıp başlaycaqlar. Mında 630 million grivna yatırım yaptıq. Türkiyeniñ Ankara şeerinde Yaşlar Qurultayı devam etmekte. Endi üç kün artta. Bu yerde qırımtatar gençleri toplanıp, çeşit leyhalar teklif etti. Bu sene mında tilni ögrenmege ve dünyağa qırımtatarlar aqqında bildirmege yardım etecek bir çoq media startaplar taqdim etildi. Taqdim etilgen on leyhadan bir danesi saylanılacaq ve ileride amelge kerçekleştirilecek. Qurultaynıñ esas maqsadı, qırımtatar tilini, medeniyetini ve tarihını populârlaştırmaqtır. Naş proyekt, eto bolşaya media. Bizim leyhamız, balaban media platforma. Biz bazı vaqıtları keçkeni açıqlamağan Qırım haber vastalarına alternativa yaratmaq kerek olğanını tüşünemiz. Halqımıznıñ bir çoq meselelerini bar, bu til, medeniyet ve ilâhre, ve olarnı çezmek kerekmiz. Menya raduet to, çto krımsarskaya molodej. Qırımtatar yaşları türlü-türlü olğanını quvanam. Elbette, bu bugün mında toplağanlarnıñ küçük qısmı, amma pek faal. Aynı zamanda soñki vaqıtta diasporamız arasında gençlerimiz faalleşkeni de pek duyula, ve bu, menimce, ğayet eyidir. Menim fikrim şöyle, aramızda öyle bir ibirlikke kelmek kerekmiz, böyle etip mında böyle istidatlı yaşlarımızğa qol tutacaqmız, olarnı qabiliyetlerini inkişaf ettirmege yardım etecekmiz, kelecekte olar öz kelecekte olar öz istidatınen halqına feyda ketirsin dep. Avstriya bir keçici ükümet teşkil etti, İçki işler, sağlıq saqlav, mudafaa ve naqliyat nazirlikleriniñ başı. Fırqasız mütehassıslar oldı. Olar Avstriya kantsler muavini, firqdaşı Hayn-Kristian Ştrahe peşinden istifağa ariza bergen oncı populist Azatlıq fırqası nazirleri yerine keldi. Kantsler muavini alman haber vastalarında rusiyeli Alöna Makarova ile körüşüv videosı yayınlatılğan soñ istifağa ariza berdi. Körüşüvde Ştrahe qızğa devlet muqavelelerge irişim bermege söz berdi. Qarşılıqlı olaraq qız onıñ fırqasına para bermek kerek edi. Video asıl olğanını Ştrahe tasdıqladı, kütleviy haber vastalarında video peyda olğan soñ ertesi künü Avstriya kantsleri Sebastian Kurts öz fırqası ve Ştrahe fırqası arasında olğan koalitsiya muqavelesiniñ quvetini toqtattı. Es ist der Weg frei. Bu sene sentâbr ayında olacaq saylavlarğa yol açıq. Vaqtınca teşkil etilgen ükümetnen endi devlet işlerini raat-raat yapmaq mümkün. Telefon qullanımı vastasınen gemi sımarışı. Avstraliyanıñ Queensland eyaletinde kezinti içün gemi sımarlamaq mümkün olğan bir hızmet areketke ketirildi. Suvastı gemisi Heron adasında yerleşe. Kezinti sımarlağan kişiler eyaletiniñ Yer köşesinden o yerge helikopternen alıp barıla. Adada olar suvastı gemisine mine ve Tınç okeanğa dala, bu gemige eki insan ve bir aydayıcı otura bile. Böyle kibi seyaatnıñ fiyatı 2000 dollar. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV nokta UA köre bilesiñiz. Özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.